E chi c'è qua? Ma quanti sorrisoni fa il tuo papà? Ma quanti sorrisoni fai il papà tu? Ciao Giulietta! Ma che bella che sei tu la mia principessa! Ma che bella che sei tu! Fai sorrisone il papà ancora! Ehi! Fai sorrisone il papà tu! Fai sorrisone il papà! Ma che? Sempre che ciucci tutto il bavaglino! Giulietta! Che? Il sospiro di sollievo? Sempre che guardi l'obiettivo diventerà un'attrice famosa! Sì? Sì famosissima! Superioccolona! Eh? Ma quanto sei bella tu! Tu hai sempre tutto ciucciare! Tutto ciucciare tu!